Bonzour zot tou, mo fer zot dekouver enn baz apel Falsa. Mo koz enn bout angle parski ena pa konpran kreol. Donk, we are going to a place that I never gone before. Its name is Fraixa. Kifer nou pe al laba? Parski nou pran de biye sinema pou desann anba pou mwa ek Patrick. E zame, zame nou al laba, premie fwa. Donk, nou pe al dekouver enn nouvo landrwa. Mo anvi amenn zot ar mwa. I want you to come with me to discover this new place. I take two tickets for me and Patrick to watch a movie, but I never been there, so I want you to discover it together with me. Wey, nou ale, Fraixa li dir. An pasan, BTS, mo'nn gagn li gratwi sa zour la. Pena nanye pou peye. Mo kontan, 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 kontan. A special day, we have free BTS, we travel free. Se mwayin pli rapid pou vwayaze dan Bangkok. It is the easiest way to travel in Bangkok and fastest. Koumadir pli vit tou. Parski, kouma apel sa? Ena boukou sirkilasion dan Bangkok, ena BTS avek trin. You have BTS and train, and the fastest and easiest way, and it is cheap too. E li bon marse tou pou vwayaz ladan. E li agreab, parski zot gagn dekouver boukou peizaz, zot gagn get inpe partou, partou, zot anler, koumadir. It is an sky train, so you can discover everything around you, and it's so beautiful. I really love it. La, zot pou dekouver bann tanp, ena lamer, wey, lamer, wey! Pa kouma Flic en Flac, me touzour lamer. We can see the sea, the temple, the infrastructure of this place. So, and the roads and everything from the top. Vi ki nou lao, nou gagn trouv partou anba, nou gagn vey zafer la bien, kouma nou dir. Nou pou al enn plas apel Black Market ek Robinson. We are going to Black Market and Robinson. Robinson pou sinema e Black Market pou tchak inpe. Robinson, we are going for cinema. In Black Market, we are going for dinner. Aster, premie zafer kan nou desann ki nou pou fer, nou pou al rod manze. First thing when we get down is looking for food because we are hungry. Yes, but it's very cool, the temperature, the atmosphere. We go in the afternoon, so it's very, very cool. Dan lapremidi, kan sorti, latmosfer la pli top. La kot nou ete la, se ena ti divan, ek so bann ti kanal, tou. Anfin, ti kanal, ti larivier. Top net, ti bien agreab. La, kot nou manze, nou degaze for-for, nou al rod manze la. Zot trouve ena marsan partou, partou, e zot bann zafer bien bon marse, lor 5, 10, 20 baht. You have, they sell food everywhere and drink for 5 baht, 10 baht. It is very, very cheap. But as usual, we are going to look for the best and cheapest one. Nou pou al fer labous kontan, plis nou pou al rod pli bon marse ki ena. Al rod mo bann zafer ki mo kontan manze. Wey! Oh, nou non! Nou ale mem, li dir. Tuk tuk, yes! Aster nou al rod, dan tou bann mall, in every mall in Thailand, mostly in every mall, there is market everywhere. Zot pou gagn bann ti market inpe andeor, ouswa food court andan, oubien bann ti magazin manze. You have food court and market outside and everything, so you will always have something to eat. Zot pou toultan, zot pa pou mank manze. Sa sir. E bann manze la, li bien, bien bon manze. And the food is very cheap. La, mo'nn zwenn ti madam avek ki mo'nn pran tiket sinema. It is a woman I took the ticket. Mo ena letan, donk mo al rod gato. I have time, so I go for looking for food to eat in the cinema. Zot rod enn ti gato pou manz dan sinema, mo bizin dir zot. Finalman, mo'nn al dan mo baz mem, enn patisri, mo patisri prefere. Kifer? Parski mo kontan patisri ek plis li bon marse, zot trouv bann pri la afise, li lor 10. Mo pou al rod zis bann 10 baht la oubien 15 baht la, mwa. So, finally, I go to my favorite bakery, because it's cheap and it is very tasty. So, I take I took the cheapest one and to have some food to eat in the cinema. Apre sinema, pa bizin redir zot, nou fin, nou re-al rod manze. After cinema, we are hungry, we go for food again. Oh, nou non! Donk, nou mars, marse, avan manze, mo re, kouma dir, bat inpe partou, partou, going for a walk first, because I have time before going for dinner. Me, finalman, mo pou al rod mo manze dan black market. I'm going to look for my food in the black market. Same thing, several type of food, diferan stil manze, dessert, griyad, deser, zot gagn tou sort kalite manze, bann zafer fri de mer, so bann deser mos. I love their dessert, it's so good. You have all type of food. Pa bizin dir zot, nou pou bat partou avan, nou rod kot pli bon marse ek enn baz serye pou asize, enn baz piblik, kot nou kapav pran nou manze, asize, kas enn poz, relax. We are going to look for the best place to sit, to enjoy the meal, and I'm going to search for the cheapest food. So I'm going everywhere in the market. Avan, kouma dir, mo pran zafer, mo pas partou. Oh non, non, nou pas dan sak ti kwin ki ena, nou gete kot sa ena zoli manze. Pou bon marse, li bon marse, me pli zoli, pli boukou. Parey, pa vann zis manze, vann lezot zafer osi. Donk, nou tchak-tchake, me nou, nou al zis pou manze la. We look only for food. E la, inpe baz la, kouma li ete, latmosfer la. That's how black market look. And the atmosphere too, it is very relaxing, chilling place. Enn plas ki bien relaxan. Pa bliye, enn ti lamizik, bann la zwe enn ti lamizik tou, enn ti lamizik serye. Someone playing, there is mini concert over there. You can listen to music and have your dinner. I hope you enjoy with me. Mo espere zot inn amize, anfin, zot inn apresie ti moman la ansam ar mwa. Fer zot gro bizou. Kontan zot for. Love you. See you.